Savane Télévision gɛtba fãa zã n kɛpɩ ne woto wakato tɩ d kibeoog ne moor wakat la wotone tɩ d na n taas yãmba d kibeoog suradã la wotone sodaasã taoor dãmb sẽn be poor leb n paase na wuri province au commissariat wa taoor dãmba b zẽka b noor kẽng n tog n ge VDP rãmbã pʋtã sẽn be teble la zĩu soolmã n na n keng pɛlg la b kos nin-buiidã yãare d kibeoogã pʋgã d na wa tɩ rɩka vẽenem n taas yãmba minsd dãmbã n tigim taab pʋɩs pʋgẽ wilgem tɩ ka la kiiga yoog pʋgẽ b na n zabame ne sachet plastique la kãngã wogdg nin-buiidã sẽn deegã wã wʋsgã fãa tagsg paa yembr ne taaba d kibeoogã pʋgẽ y na n wʋma nin-buiidã sẽn tagsd to-to yel-kãngã zugu tɩ d wa taasd yãmba. Y barka m sãn-biisi Savane Télévision gɛtbã fãa zã n kɛ peed kibeoog surad n da taasd yãmbã ada wɛgsgã na n kell yɩ zĩ-kãngã bala tɩ d na n wilgame tɩ sodaasã sẽn be pʋgã b taoor dãmba leb n pa haut commissariat wã sẽn be Nawuri province b taoor dãmba naaga taab woto yɩ zẽk b noor n kẽnge tebl commune pʋgẽ leb n pa ne ziu commune pʋgẽ n na n tog n ge put la ninsi VDP rãmbã sẽn maane zĩ-kãngã wotone sã n yaa ne no-kẽndr kãngã yaa sẽn na n keng VDP rãmbã peles wotone la b kell n kose nin-buiidã yãagre tʋmd n taaga Yisa Omara tɩ bãmb tɩ maana kaseto la a Gismaila Rabo n na n dɩk vẽenem n kõdo. Nawuri province VDP rãmbã yãmb sã n yẽnd kam fãa wãka zãada goabga tɩ bugraoogã be rɩtgo wĩnig tɩ tʋʋmã yaa yiibu sẽegã pʋgẽ tʋʋm yɛngã yaa b modge tɩ nin-buiidã yẽ yõ-koglg a kɩɩka tʋʋma toa yaa modge tɩ tẽngã tõor soaba n tãs n wilg tɩ ned fãa lʋɩɩsa toog tɩ Burkina Faso paam rɩɩb n na sek nin-buiidã fãa wã b leb n pa pa poorẽ zĩ-kãng ye piiri tẽngã pʋga yaa sẽn pa zãn ne po galon tẽnga VDP rãmbã tara pʋʋg beene leb n yaa wotone tebele y ziu yaa hectare dãmb ka tɛgse la b lagm n bʋʋd bʋde tɩ yãmb sã n gese beera sãnde VDP rãmbã meng kõta kasete zĩ-kãnga. C'est pas compliqué parce que certains sont au bon. Ay pa to neb kẽer kaagdame n gɛtẽ na yɩ tɩ ling dao zĩndi tɩ neb kẽer bʋtẽ tõnd sẽn be ka wa tõnd yaa koob bala kẽer me yuugdame n get pʋtã yɛla fãa kẽnda wala sẽn segd ka. Le tout du champ et puis avec en sécurité très bien même. Oui, notre hectare, c'est 4 hectares. Yaa maan pʋʋg yalem sẽn ta hectare a naase la bɛng pʋʋg yalem sẽn ta hectare a yopoe la tõnd korõnda yʋʋmda d ra segd n koog pʋta tãabo la sẽoogã pa yõgen pĩnd ye rẽ n so tɩ tõnd pa tõog n koog pʋʋgã ye wã n paas ye yaa b yiibã bale la tõnd tõog n Le deux et les autres coins là. C'est le délai qu'on a eu à faire. Gilgra wakat wotonu wã Nawuri province haut commissaire b pẽga tʋʋmda n leb n paase pʋ sodaasã taoor soaba tɩ yaa soda naab ning sẽn gete Centre national d'entraînement commando de Poa Senɛk koɛɛ-koɛɛgã n gũbg nin-bãmbã rãmbã fãa tʋʋmã n getẽ bãmb me pẽga VDP rãmbã kooba sẽn yaa to-to wã zĩ-kãngã bãmb yʋʋr yĩnga capitaine Seydou Ab yãmpa n get korengã yelle Centre d'entraînement commando de Poa b kõo koɛɛga. Donc tõnd visita yaa na yɩl tɩ haut commissaire yãnd VDP rãmbã tʋʋma le paase tõnd wã n sĩng tʋʋmã sasa ne wʋsg n sõng tõndo ne wʋsg n sõng VDP rãmba donc bãmb tũ visita na n yãnd VDP rãmbã tʋʋma wala tʋʋmã na-kẽndre n yaa to-to la ninga bala mosã non seulement VDP rãmbã na n yit n maanda patrouille rãmba la d na modgame tɩ paam kood tɩ y sõma. Kooba sẽn sakda gesgo VDP rãmbã pʋta pʋsẽ pa rat n yet tɩ zu-loɛɛs ka be beene ye zu-loɛɛs beeme tɩ noor wʋsgo b gomda bilga sẽn pa sekd bãmba b leb n gomda n pa VDP rãmbã fãa n da sɩng n kood pĩnda tɩ zãmsg raab me be beene zĩ-kãnga o commissaire a goma beene wã tɩ b na n ges b sẽn na n maan to-to n teelba tɩ tɩ ka la ka bɩ b kẽebe tɩ b gese soda naabã sẽn be Centre national d'entraînement commando Senɛk koɛɛ-koɛɛgã b wĩnigame tɩ bãmb me na n kogsa kʋɩlemse na yɩ tɩ sõngr sẽn tõe n paam zĩig ninga fãa n sõng VDP rãmbã sẽn kog nin-buiidã yõe la b koodã b tʋʋmdã paam pãng n paase tɩ na n nafa Nawuri province na n nafa région du centre sud a leb n na n nafa Burkina Faso zãnga. D na n kell n paas sẽegã koobã pʋga n wilge tɩ sor ninga boonde tɩ Mouvement des patriotes d'Afrique tã-biisã ad yaa vɩ yalem hectare sẽn ta bẽn 14 la b ko-rãndã wotone yaa pabr commune pʋgẽ leb n paa ne Pazãani sẽn be arrondissement wɛ wã pʋgã ad b koog nanguri bɛngã n leb n paase sã ne kooda taaba b koog zĩig pʋgẽ wotone nanguri bee kooda soka ye dimaasã sẽn loogã la b tog n gilgi na n ges tʋʋm-sõng ninga b sẽn tʋmã tʋm n taaga Abdulay kẽnda zĩnda bee maan kaseto b na n paasd la vẽenem. Tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré sẽn maan boollã n wĩneg tɩ burkin-bil fãa segd n yikame n kẽesa meng tʋʋm pʋga sẽn na yɩl tɩ b tõog n zab ne rɩ-kaoolgã. A kɩtame tɩ sul-kãngã b sẽn boond tɩ Mouvement des patriotes d'Afrique tã-biisã b kẽes b meng tʋʋm pʋga. Pipi yaa mũi sẽn ta hectare a yiibu la b ko Pazãani saka pʋga arrondissement nɛfã soolmẽ. A Musa Wedraogo n yaa sulla taoor soab tɩ b kõ tõnd vẽenem zĩ-kãngã. Mũi pʋʋg la tõnd wa yẽbg ka n na n ko ne zĩig sẽn deg vɩʋʋgo yaa koom zĩiga. Tõnd me gesame t'a n deg vɩʋʋgã pa tar nafa ye tɩ tõnd me rɩk n na n gese sã n ning mũi kõ yɩ sõma tɩ tʋʋmda sɩd reçu wa y fãa n geta to-to la ninga wã zĩiga n deg woto a ta hectare yiibu wẽ a gesg be neer kɔa tʋʋmde fo sãn tʋme fo me tẽedame tɩ f na nafa pʋgẽ. Rẽ loogr poore jeune patriote tã-biisã b siga pabr commune soolmẽ. Tẽngã ye wã yaa bɛɛng la b ko hectare a nu tɩ tẽngã ye wã me yaa nangu la b ko beene me zĩig yalem sẽn ta hectare a nu. Pabr sooga gaskay soolem wã bɩ me yaa 5 hectare yaa bɛng pʋʋgẽ bɛngã wʋma la will pʋgẽ tõnd dɩka 5 hectare be la d paam yã tũ ne nin-sõma sabaab kõ tõnd zĩiga tɩ d ninga nangurã a nafame a yɩ sõma d ninga sĩin bilfu donc bisa pa me n sɩd yi wa n tʋka yẽ me nafa sõma. La wilgame tɩ yɩl n tɩ b tõog n ko pʋ-kãyã fãa yaa masẽ rãmb tẽngã taoor dɛm sẽn kõ wã n sõng ko rũnd kãngã. Mouvement des jeunes patriotes d'Afrique tã-biisã b sũur yaa noogo a ne sẽoogã na kẽndre. Yaa yam yak n ning ne naamã sẽn wa wã t'a boanda jeunesse tɩ b fãa gill kẽ tʋʋm pʋgã rẽ n kɩt tɩ Mouvement des patriotes d'Afrique zãma n wẽbg taaba hali tɩ f tʋgend ne taab fãa yaa tʋʋm bal sẽn développe zamaana taoore na yɩ tɩ jeunesse fãa vilem n ges tʋʋm yelle tɩ tʋʋm n nafde zamaan koamba. Tõnd sẽn yik n kẽ kooba woto wã yaa Wẽnd maa capitaine Ibrahim Traoré yĩnga a vẽnega tõnd tɩ tõnd sẽn mok koome n di tõnd sẽn kẽ wã d paamame tɩ paama zĩisi tɩ Wẽnnaam le sõnge t'a le sõnga tõnd ne machine dãmb me tɩ tɩ gudg gudgi n bʋd bʋde. Vraiment tõnd sẽn noga yaa wʋsgo bɛngã me hectare a nu wã tɩ sãn ta n gesa menga tara yam leoogo sãn le kẽng nanguru wã menga ha pa tɩ n ges beene tɩ b rat yaa sũ-noog meng sɩd-sɩda. Donc muiã me la y le geta la ka wa me wẽn pẽk beeme t'a na n pos neb ninsã sã n tar b sullã sã b sã n ges tõnd no-kẽndrã me tõnd b sẽn dɩk no-kẽnd ninga wã n ka paam n maan wãna bɩ vẽen wẽn-taab bãmb me yiki tɩ d naag taab tɩ fãa gill naaga tẽngã me b yĩnga. La Mouvement des jeunes patriotes d'Afrique tã-biisã kell n kosame tɩ tẽngã taoor dɛm sõngba a ne bul põmse sẽn na yɩ tɩ b tõoge n kos palga kooba. Ad sul-kãseng ninga sẽn tigim neb la ninsbã sẽn tʋm neb ne tãangã zũnã ad b nebã sɛga taab tigsg pʋgã rũndã yibeoogã wotone la b sẽn sɛg taab tigsgã pʋgẽ wã yaa sẽn na n sulg n gese noor gos ne ra sẽn dɩke septembre kiiga ra sẽn 14 sẽn looge sẽn kẽed ne tãangã zũnã wɛɛngẽ wã tɩ sã ne noorã rɩkame n gɩdge tɩ tãangã zũnã ra yɩ tõnd tẽngã n kẽ sã ne tẽmsã taab pʋgẽ ye rẽ me kɩtame tɩ sul-kãngã nebã zĩnd ne taab b na n gesame wãn n to-tos na yɩ tɩ b tʋʋmda kell n kẽng taoore la a ra keoose tʋm n ta a Rose Wedraogo n paas ne pa kisba Mariam Wedraogo bãmb n maan kaseto la a pa kisba Mariam Wedraogo n wata zugu. Tʋʋm nao la nins fãa fa sɩs sẽn tʋm ne tãangã zũunã tall la seg taab lingdo yaa sẽn kẽer ne gos neerã sẽn dɩk noorã tɩ zũunã ra le zʋʋg Burkina Faso tʋdsẽ a Adja Maimuna t'a vẽnegda bee sul-kãngã pʋgẽ b sõsda ne tõndo. No-kõngã rɩkra a linga tõndo a linga tõnd tɩ bõe ka yã concertation ne gouvernement wã ye gouvernement ka tõnd n sʋk n gese bõe n be teere wã zugu yaa wãn wãna no tõnd sã tɛk yaa tõnd mengã re autorisation ne gouvernement wã n maan déclaration n yiis teera tõnd sẽn maan déclaration tɩ mobilsã fãa be sore b la yaa mobilsã fãa n yals sor kake la sẽn piili zaka t'a fer karité wã yaa katmã yome yaa sẽn tigsdba yaa sẽn koosdba yaa sẽn tar foremba yaa industriel dãmba. Donc rɩla d bood taab rũnã gill fãa kɛape tɩ da zĩnd ne taaba n gese solution bugle n na n dɩke. Sẽn tʋmdb ne taangã zũunã kosgã yaa goos neemã lebg n waa noorã zugu. Bãmba tigsa nusi ne ligd roto ne b pak n taase a Adja Maimuna t'a vẽnegda ket n paasda tõnd vẽenem. Mam kẽnga tɩ Chine n pag tɩ ne 10 000 tonnes le 13 n lebg n wa. Mam sẽn wa tall mam sẽn wʋm woto sẽn maale maala 5000 déclaration tɩ b rejeté. Donc mam dɩka n gasmã, mam penga bãnka meng ligd n da teeda tɩ rʋrẽ mam estoka beeme, estok bee bobo bee wakaka a wa yals woto f na mala wãna. A Adja Maimuna t'a vẽnegda sãaga taoor n tɩ wilgi t'a sɩd tɩ rõnda yʋʋmdã taamã pa wʋm wa sẽn segde la tɩ wilgi tɩ zũunã pa na n yɩ kẽenge la taangã zũunã bãmba sẽn na n yiisã pa rõnda zũunã ye yaa yʋʋm sẽn looge tɩ b paasd tõnd vẽenem zĩ-kãngã. Yaa sɩda yẽ mam yaa témoin, mam tara bõn-dãmb menga tɩ yã environnement dãmb menga hal tɩ tõnd yi mission n gilgi tãng baa ye ka rog ye. Tõnd sẽn yuuã fãa sapʋ t'a n se yiib tãale tõnd wa tɩ yãta kõ kam wãn bala la ka yãk ye tɩ yaa tõnd ye tõnd meng sʋka d meng n gese yaa bõe a mi maaname la tõnd na ka yaa rõanda sẽn maala ye bala Mali ka rog ye, Togo ka rog ye, Gana ka rog ye, Burkina ka rog ye, sẽn wa tɩ kõ bilfu yaa Côte d'Ivoire, yaa Nigeria. Bon, kom Côte d'Ivoire sẽn wa tɩ noorde yã wolgo, bon, yẽ kolga tõnd sẽne be sẽne me n kong n kõ bilfu wala ba faoora kote sẽne sẽn dabd yã wolgo. Sõnd sẽn na n tar n maana fa yaa rɩ a talla pãng wʋsgo tɩ ACT dãmbã ra n tɩ seke, industriel dãmbã raame n tɩ seke tɩ tõnd sẽn tara moyen tɩ fo lebg n da yaa zũu-kong n be rõanda. Seg taab lingd kãngã loogr kudge neb la nins sẽn tʋmd b ne taangã zũunã na n ba wa yel tɩ n taas goos neemã tɩ b sõngba. Ad minis dãmba tɩng pʋgẽ b rɩka noor n wilgi tɩ ka la kiiga yo pʋgẽ b na n zabame ne sase plastika tɩ b na n gɩdga lame la nin-buiidã tagsg paa yembre yel-kãngã zug ye tɩ yaa dãmbã la raasẽ wã kẽer yẽ pẽgdame sã ne noorã b sẽn dɩke tɩ na n gɩdg sase plastik rãmbã tʋʋmdã la neb kẽer me wilgame tɩ sase plastik rãmbã sã n ka be koosem kẽere a na n yɩ toogo tɩ b na taaga Fati Sankara n paam neb ninsã d kelg b rãmbã tagsgo. Sã yaa ne sase wa yaa tõnd fãa sãn paam tɩ b na n yalsa d sũur yaa noogo bala a yẽdame baa fo sãn kẽng caniveau rãmbã a pida beene rũmsã le wãbda rẽnda n le kiidi. Donc b sãn tõnd sãn paam pĩndã mengã b ra ka koosd ne sase yaa b wa yik ne sase wã masã n koosdẽ a namsda tõndo. Tõnd sãn dɩke sase wã menga a namsda rũmsã meng tɩ tõnd get n tɩ rũmsã kiidẽ nina wãbda dame tɩ gĩde yaa tɩ let fo sẽn da rata n gʋʋta t'a zĩnd wã a ra lame tɩ yãmb kʋ. Tõnd pa tõe n bãng bala yõ me n wa a sãn ka bãmba tõnd tẽedame tɩ yõ meneng na n yɩ toogo b na n maana wãna bãmb n yiisa la t'a fãa gill lebg sasele wala mam zĩ n wa n maanda n yɛdg n koos tɩ pa sa tɩ m yɛdgd wã yaa sɛsɛ pʋgẽ la bãmb n yɛdgda la teeda tõnd sẽn koosda tɩ b londa sẽn dega yaa sɛnde yaa tɩ b longo yaa zũuri sãn dat tõnd teeda yaa b ning sɛsɛ n kõba bãmb n mi bãmb na sãn ka rẽnda yẽ tõnd yẽ pa tẽede la bãmb mi b na n maaneg wa la yõ yẽ meneng wa sãn ka ne bãmba tõnd yẽ ka mi tõnd ka tõe n kõ tagsg bala tõnd ka mi na n yɩ n na n ket n koosdame bala wa koora ne goble rãmbã bala wa ne ninga wa n rata tɩ yãk ne goble bãmb wa n tags tɩ yaa tɩ tɩ la me tags kẽes bala wa tɩ na yeelame tɩ bõe. Noorã rɩkr n yaa sõma bala saase wã wata ne rẽkd wã wata ne sagd buud toor-toore saase wã meng ka põogde la solution wã noor sã n wa na n dɩke tog n yaa bũmb la b na n tɩke soag tɩ noorã sã n wa rɩk n saba la nebã tũnã kẽndra na yɩ tɩ tẽngã yɩ yolgem bala tẽngã yolgem la b rata noor rɩkrã sã n wa sek n na n dɩke ra la gouvernement me maan b sẽn na maaneg bala bãmb me wa ne no-kẽndrã sẽn na n kẽnd to-to tɩ sak wa sã n ka ret na n maana wãna bũmb fãa yaa saase la yamsem yaa saase zom yaa saase bũmb fãa yaa saase la dẽ wã no-kẽndrã yẽ rɩkame tɩ d ne tɩ tẽngã manare la solution tõe tɩ bãmb tara solution wã n na n sãas n kõd wa ka ret na n yeelame tɩ bõe. Tõnd koosmã yẽ saase wã sẽn yals yaa nong ne tõnd b yaa nong ne tõnd tɩ bõe wa sɩtrã maame dʋʋr pisisi woto wa ning sãn da pisa rata saase ning sãn da piinã rata saase saase wã sãn yals tõnd na ning na bõe pʋgẽ kõta masã b ges no-kẽnd b na n kẽn yaa n ges bũ-ningame tõe n paam n maan tɩ saase ninga saase wã produit beeme n tõe n maan t'a sã n lʋɩ tẽng bɩ a põog bɩ a maan bõe bɩ sã n tõe n paam produit kãng n ninga yaa. Bɩ molg n paam produit kãng n ning na t'a põogre sãn ka yaa n yɛlgd tẽngã zĩig to-to wã me a sãamda tẽngã rẽemda tẽngã la sã n le yalsme a na n le namsa tõndo tõnd na n sebda teedã ne bõe baa koomã saase wã fãa b yũud nu wã yaa fãa yaa saase la sã n yet tɩ b vukd koomã ne laas yaa bãas la bidu rãmbã me sã n yet tɩ b ningd koomã bidu rãmb wã me b ka na n pekd tɩ yit ye tʋʋmã kam ka pekd bidu rãmbã tɩ yit ye. A ne tõnd taoogã wa zemsame bala tõnd me n daad teerã teerã me tẽeme ka tar yõod ye la tõnd na n daa sase n ning nebã donc tõnd sãn paam t'a yɩ woto tõnd me pẽgda wẽnd bõmb me na n baoora b teer n wat n daarẽ wã bala sase wã ra ka be la bõmb daada zẽed la b na n kell n daa n bala. Sã ne mam taoosgã yẽ saase wã sãn da menem yaa sõma tɩ ned fãa le rɩka korgo wat n daada zẽede b rag n namsda tõnda koaasdbã menga fo sã n wata zẽedã yõod ka waooge fo na n yãkame n da sase sas-kãngã bõe la fo na n paam beene sase wã meng ra kẽesda tõnda koaasdbã pegde la b sãn men sã n tuk wa noomã tõndo wẽna kẽng ne b tʋʋmdã taoore. Banque postale ad paka tʋʋm noore waga 2000 arrondissement pila yiibã pʋgẽ na n tõog n pẽnege waga 2000 la leb n tõog n na fee neb nins fãa sẽn na n wa sã ne bãn-kãngã pʋgẽ wotone ad b sẽn wa n na n paka wakato d tʋmd n tag Ahmed Joel Compaoré bãmba na kaseto bãmb na n dɩk vẽenemã n paase. Burkina Faso ligda boya sẽn boond tɩ bãnk rãmbã paama yao sẽn yaa Banque postale du Burkina b sẽn tʋɩs tʋʋmã loogr poore a tʋʋm no-kãngã taoor dãmbã na n zẽka b noore n kẽng waga 2000 saka pʋga n na n tɩ pak tʋʋm noorã koosg zĩigã yembre b sẽn boond tɩ agence. Banque postale la tʋʋm no-kãnga wilgame tɩ b pakda b kelems woto yaa sẽn na sõng waga 2000 nin-buiida neb tɩ yagse tɩ b tõg n paam bãmb tʋʋm noorã tɩ b pa zãag zĩig ye. A Ando Pascal Zãb-sõgre yaa bãmb la Banque postale la tʋʋm noorã taoor dãmbã taoor soaba b sẽn boond tɩ PCA wã tɩ b gom ne tõndo. Bãnka sẽn dat n tʋm to-to n paam nu-bʋɩɩda bãnka rat n yʋlsa a tʋʋma bãnka taabã n tʋm to-to wã bãnka rat n yʋlsa a tʋʋma bãnka rat n organise lame n bãnge n paam n tʋme tɩ sɛg ne-bʋɩɩda raabo bala d miime tɩ ne-bʋɩɩd wʋsg n tar b daabo b sã n ta bãnk rãmbã wã bãnk rãmbã ka mi sõngr tɩ b tat b raab ye tõnd bãnka rat n tʋmame tɩ d ta b raabo. A Ando Pascal Zãb-sõgr kẽnga taoore n na n wilgi tɩ b na n tʋma no-pak n taaga sẽn yaa La Poste Burkina tɩ bãmb tʋʋm noora a tõog n saa Burkina Faso wee-vɩsa a naasã fãa. Yaa sɩd tɩ bãnka ka be zĩisã fãa ye d yeelame tɩ bãnka nina n zĩnd tɩ n zigl bãnka yaa La Poste bɩ sʋka La Poste n lʋɩ taoor tɩ b zĩgl bãnka le yãmb sẽn miime tɩ zĩig ka be zĩis La Poste n ka be ka wao ye bãnka rat n tʋma ne La Poste n paam n ka be zĩnda n paam mi kɩ La Poste mi sõnga t'a ta nin-buiidã. Ligda tʋʋm no-kãnga b sẽn boond tɩ Banque postale de Burkina ad b senga b tʋʋmã woto waga 2000 saka pʋga juin q 2023 yʋʋm sẽn loogã la taoor dãmbã yãsda ka n na n pak tʋʋm noorã woto t'a tõog n sɩnga tʋʋmã zãng-zãng masã. Pasteur Daniel Kabore sẽn be wẽndo ning b sẽn boond tɩ Source de vie zãngo bãmb ne tẽedbã n kẽed wẽndo-kãngã pʋgẽ ad b maana wẽnnaam bark pʋʋsg mensa zãng me be secteur pila tãabã pʋgẽ wotone la sã n ne wakat kãngã tẽedbã n paas ne Pasteur Daniel Kabore b bẽda ne wakat kãngã n na n kẽ pʋʋsg pʋgẽ n kose tɩ wẽnd sik laafɩ Burkina Faso kaane d tʋmd n taaga Sidiki Kabre bãmb n maan kaseto. Pasteur Daniel Kabore b sẽn maan b tẽeb soto septembre kiuurã sẽn pis tɩ tãagrã pis-tãab n lebg n wa wã la b yalsã n na n bool b wẽnd-doogã nin-bʋɩɩdo b zob rãmb la b mitsi zãngo Source de vie b wẽnd-doogã pʋgẽ yaa sẽn na n pʋʋs wẽnnaam barka b sẽn sõng b tɩ b kẽng n lebg n wa ne laafɩ la b leb n pʋʋs wẽnnaam barka b sẽn maan b soolmã gũudum tɩ b wa paam b laafɩ wã bɩ d kelg Pasteur Daniel Kabore. Yaa sũ-noog tɛkẽ sãn deng n paama pag soto reng kẽng tẽebã yẽbgr zĩiga a sɩngr zĩiga tɩ me tɩ tab ne noor la nis yã d reng yaa wẽnnaam bar pʋʋsgo leb n gesa zĩig toor-toore d da karen-biib la a yã tẽ t'a Zeezi ka a roga ka a zĩnda ka a tʋma ka a kii ka muma la ka a kaala ka bũmb la vʋʋgame sɩd rãmbã yaa wʋsgo tõnd sẽn get sɩnga kãab kʋdga zĩig ninga kãab kʋdga tõnd tʋmdbã sẽn tʋme t'a la tɩ tãag kãab paalga tʋʋma visita zĩig wʋsgo sɩdem-sɩdemã yaa wẽnnaam bar pʋʋsgo karem ne yãtame d kẽngame d nifã yãame. D sɩɩsa ned nif d nugu, d yãa ned nefo, yaa Wẽnnaam bark pʋʋsgo. La wala tãnsoab wẽnsã sẽn namsd Burkina Faso wã pa sot n leer ka-boor wilgame tɩ bõmb sẽn kẽng b tẽeb so-toaka Israɛl la yaa me tɩ Kiristã sẽn wa n tɩ maan yel-bãnd zĩig ning fãa bõmb yãasda beene n yõk b yĩnsi n kos laafɩ na leb n wa ba yira la b rɩk Burkina Faso n ning Wẽnnaam nugẽ. Tõnd pʋʋsg fãa tõnd yõka Wẽnnaam sɛɛga Burkina Faso laafɩ yĩnga, bala tẽngã sẽn tar laafɩ tõnd ket n tẽ n yitame n tʋmd tʋʋmã la tũudd Wẽnnaamã. Yãmb yã baa yɩla yɩl pʋgã wã yɩlame tɩ Burkina na tõogame. Tõnd tar zĩig ning fãa tɩ be t'a Zeezi zĩnda ka la bõn-bãnd n maan ka tõnd tɩ fãa tõnd yõkda Wẽnnaam sɛɛga tɩ bɩ Wẽnnaam kõ Burkina Faso laafɩ. Yaa tõnd me sora tõnd mi tɩ tõnd me sãn tik be n kos bala Wẽnnaam na n kõ Burkina Faso tõnd me pʋʋsa woto pʋʋsg kõ Israɛl tõnd n kẽnga pʋʋs n kõ tẽngã yaa Burkina Faso wã. B sẽn leb n kos n paas b wẽnd-doogã gũudum yĩng kɩtame tɩ b sẽn lebg n wa wã sɩd yɩ sũ-noog tɛka tɩ wẽnd-doogã nin-boeedo pẽgda. Tõnd tara sũ-noog tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka Israɛl Wẽnnaamã yãaga tõnd tẽed baaba tɩ b kẽng Israɛl tɩ kaa tẽngã la b lebg n wa mik tõnd ne laafɩ. Sɩdem Israɛl yaa ned kam fãa bõos Wẽnnaam n tɩ paam tẽngã n tik n yalsa zugu sɩd yaa bark tẽngã. Sũurã noomã wʋsgo parce que tõnd tara tẽeb akɩɩka tõnd tẽebã wa n kẽng beene ne kos ninga fãa a fãa na n paama pidsgo. Tõnd tõnd pʋʋda Wẽnnaam bark wʋsgo n dẽng tɩ tõnd nifa na n ka yẽ tõnd miime tɩ tõnd paama leokre. Pastor Daniel Kabo sẽn lebg b so-toaka n yals n na n pʋʋs Wẽnnaam b zaam n beooga a yɩɩ wakato b sẽn zẽgs koeese n kotẽ tɩ nebã yɩ bas tɩ loog dãmba sugr dãmb la sulg n kelg taab rãmba tɩ yaa tõng-tõngo la d na n tãag taab n me ba yira b sẽn wa n na n tɩ baase yaame tɩ b zẽka koeese n wilgd nin-bʋɩɩda bala tɩ marsã kiug 2025 sẽn wata yaame tɩ b leb n sogenda b tẽeb so-toaka tɩ b kot neb ne nins fãa sẽn dat b tẽeb so-toak n kẽnga tɩ b sogl b menga tɩ b leb n tũ taaba n tɩ ka katolik tẽebã sẽn sɩng zĩig ninga. Nuit atypique de Koudougou sẽn boonde tɩ nakã ad rãndã yʋʋm naana yɩ novembre kiiga rasem 17 tall n tãage desembre kiiga pipi daare kʋdg tẽngã pʋgẽ ad yaa noor 41 soaba la sẽn na n maan rãndã yʋʋmda wotone yɩ sibrã sẽn loogã la tʋʋmda taoor soaba kudbi koala ne poorẽ dãmbã bool kɩ be kɩtbã n sõsne n na n wilg tʋʋmdã sẽn na n yɩ to-to ninga tʋmd n taaga Daooda Yamiko bãmb zĩnda bee maan kaseto. Nuit atypique de Koudougou, Kwaï Nak, avuk pisila wa soaba, adana singa novembre kiuga rasam pisila yo pe nan toronta décembre kiuga pipindare, nanan ti tumda singe, tumda sogondo bi kakiba kitba, annan wilig tumda sangana toto, oron kanga, la seni tumda taur soba kudbi kwala, ada wiliga vene fasiti ron kanga yasa, ad sons kasanga na sadam sombonti seminera, nan leben sokole, ni kudo université wa to na wegs festival la gomzurauga. Ya sida ti université wa tunda ne tondo ata yum pine zak la riwa bielam tibam na mana mbonti colloque international romike ne ko ba weng point la ban sid mana e yi soma wiso ton men kenga ouverture e kenga abaswa on to kone ba diplôme la mane ba yi zis wiso wa te sura yi nogo te beteronda e sabab na nyaga tondo la bam na mana rasuma yibu koloka université point ye gi ton gom gwanna ton gise ti rogo mike na mana wana ti rogo mike ne kwadba yi ba yem ma yemre ti ni ne ba yenda ramsa to sure yel paal ning b sẽn na n kẽes rõnd kãngã naka pʋga ad yaa reem dɛɛm neb ninsbã sẽn na n sɩngd b reemã kũun la ninga b sẽn ming kõ tɩ b sẽn boond tɩ prix kudbi koaala wã ad rõnd kãngã b na n manega lame n vẽneg reem dɛɛmã tɩ neb wʋsg bãnga. Yɩɩla paas me yɩɩl bal ye yel bõoneg n be be tɩ b tõe n sõng fo tɩ fo yɩɩla kẽng taoore boon wa production boon wa bol n wilg fo tɩ fo kẽng ka n tɩ yɩɩle tɩ maana woto refa tõnd na n kɩtame ned na ning n na n paama kũun kãnga tõnd na n yãaga la ne saglgo n yãaga ne bõn-bõonesme n na n kɩta tʋʋmã kẽng taoore. B sɛka woto ne kɩba kɩtbã leb n yɩ wankate n na n kõ kudbi koaala ne b poorẽ dãmbã tɩ b na n kos neb ninsbã fãa fasɩ sẽn tõe n teelba tɩ b paam lalga n gũbg festival la zĩigã. Hectare nu pʋgẽ la tõnd be rũndã wã la tõnd ninga grillage n sɩng tʋʋmda beene la grillage pa segd la tõnd me lalga n tõog n kɩt tɩ sã yetɩ naka sɩta fo sãn kẽng be bala mim tɩ b sã n kẽ be bũmb pa tõe n maanesẽ la tõnd bɩ a zugu tõnd me maanda sẽn tẽ tɛka. Salensã yeelame tɩ yẽ sẽn tar la kõta pag la tõnd me n tare yaa bilf-bilf tõnd sɩnga meeba bilf-bilfu la ket n zãra la tõnd me bõosd neb na ninsi sẽn tõe n sõng tõndo tɩ d talla n kẽng taoore tõnd pa maanda tõnd yĩngẽ tõnd maanda zãma fãa yĩngẽ. Naka võko pisi la wɛ wa sẽn na n paka kolemsã rasmã sẽn wate ra tɩ yet tɩ novembrã kiuugã ra sẽn 65 na n tʋg n tãag desembrã kiuugã pipi-ndaare ad yaa reem-dɛɛmdb koabg la zaka la b gũud zĩigã pʋgẽ wotone la reem-dɛɛmdb ninsbã sẽn na n tʋg n yɩ kẽeng n yɩɩda ad yaa Burkina Faso rɛɛm-dɛɛmdbã ãad n tɩ kaoosdbã yaa neb kobsi sã ne neb ninsbã meng sẽn na wa gilg n ges festival la ad yaa neb tus pisnu la b kolld zĩigã pʋgẽ d na n lebg n tẽega yãmb tɩ ad rõnd kãngã 2024 naka koe-zug ninga b sẽn tiki ad yaa no-kẽnd ninga rog mikã sẽn na n yɩ sababo tɩ d tõoge kogld wetã. D na n goma reemã yelle tɩ d na n wilgame tɩ noom naaba Flobi b na n maana reem kẽengã na n yɩ stade municipal la sẽn boond tɩ stade Yusuf Joseph Konombo ada na n yɩ me wã kiiga rasmã tãabo 2025 a yʋʋmdã sẽn wata pʋgã ad yaa kʋdg tẽngã pʋgẽ la b sa kiba ketba wotone n na n kõ kibarã la yaa Conseil national de la jeunesse n paase ne sũr ninga b sẽn boond tɩ Association force de la culture yaa bãmb n naag taaba n na n yõg nog tʋʋm kãngã wotone e tʋmd n taaga Madina tɩ Wedraoogo bãmb n zĩnd be maan kaseto a Sidiki Kabre na n deega koeesã n kõdo. Kiugo tãab loogr poore yẽ yĩnda Flobi sẽn yit b albama yopoe soaba b sẽn boond tɩ Burkina Faso wã yaa kʋrg la b kẽng yaa n na n seg kiba kɩdbã n wilgi tɩ me wã kiu rasmã tãab sẽn wat 2025 a yʋʋmde b na n maana tɩ kãsengã b sẽn boond tɩ konsɛɛra yam yã-kãngã me yaa sẽn tũud ne sõsga b sẽn zĩnd sã ne kʋdg sak ninga b sẽn boond tɩ ka tɩ Burkina wã pʋga la raog yã tɩ d na n kelg noom naaba b sẽn boond t'a Flobi wã tɩ b paas vẽenem. Lika album bala wani tun wa men nan president tun tara concert kenga na zinni min wa kiwra hamatabo 2025 yumna stade municipal ti tun wa ti bieti be obian sing dalu na wugo tun na kami lingin hin watun sam dawda yinga ti tun sing ben na wugo runna donc tun wa kurgun nan tuili ben na donc man nan kim nan bu ham fanda matim zik karga wati bi suru kan sam bi suru kan sam zam bi suru kan sam duna bi suru kan sam be wiye te wẽnnaam sãn ket n be tɩ yaab rãmb sãn ket n yãade. B sẽn seg tɩ ba kɩ tɩ ba kodg n na n willi bõe ninga b sẽn na n maana sẽn lagm ba Flobi tɩ b na n wa ne yam yãkrã wotone wã yaa sul ninga b sẽn boond tɩ Association force de la culture n leb n paa ne Conseil national de la jeunesse du Burkina Faso la d kom-bibiibã sulla tɩ d kelgda Radolf Weduda sẽn sul ninga b sẽn boond tɩ Association force de la culture taoor saba. Tõnd me sẽn taga tɩ ned ninga ra tõe n incarne la ned ninga ra tõe n zãag tʋʋm kãnga n tʋm tʋʋm kãnga tɩ Burkina be b pẽge la b sũur meng yɩ noog neb menga yaa tõnd artiste a Flobi ne n kɩt tɩ Association force de la culture wẽneg n kẽngã Flobi neng na n yõka Flobi sɛɛga t'a maan reem berere sũ-noog berere n kõ Burkina bɛɛmbã n maag Burkina bɛɛmbã sũuri goabg la rɩtgo tɩ d fãa naag taaba n kɩdem baraada tɩ wẽnd sãn sak tẽngã na n gaana bãana. B kɩba kɩdbã segba wakato yẽ yĩnda Flobi b leb n dɩka b album paalã n wilg kʋdg nin-bʋɩɩda la wilgame tɩ tɩ-kãsengã yẽ bãmb sẽn segenda yaa me tɩ ka la octobre kũum nebã na n zoe n paamda tike rãmbã n daadẽ intɛrnɛtã zugu sẽn tũud ne sãnk mo ne sababu. Yaa zĩ-kãngã na n tekd kibe wã d pʋʋse la barkẽem sẽn zĩnd ne tõndã bee wẽn-taasg laafɩ na n le paama taaba ne kibɛɛ taab yɛsa.